Una guess where I dey? Guess where I am? I know say I dey Nigeria, but what is my location right now? Anybody fit guess? I dey for Triple M family mama house. My people, no be news again say Investor Enogie and Mama Nora wan do marriage. Their fans all the way from Canada go Mama Nora mama house go carry marriage cloth. Now e come show us the house wey Mama Nora mama dey stay. E video everything for us for this very video. Now I say make I come show una wetin come still dey happen for social media right now. The marriage cloth don come outside. If you be their fan, dem say make una go Nigeria go carry the cloth. Go pay 100 euro to Investor Enogie account if you dey abroad. My people, this their fan don go house to go support them and also to video Mama Nora house to come show the world how Mama Nora mama house still be right now. My people, abeg make una help me subscribe to this channel and also share this video for more ogbonge news. Anything wey dey go on, na gbasgbos o, na celebration o, na this channel for just dey happen, my lovely people. Yo guys, share this live broadcast. Share, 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 share. Share this live broadcast for me. This is your Mama na Mama TV live in Nigeria. Live in Nigeria. Who dey zuzu? No capping. The ogbudu wey we want on social media. The only woman wey dey make dem dey cry right now. The most popular, the most influential. I am here live. Please share this live broadcast. Share this live broadcast for me. Share this live broadcast for me. Who dey zuzu? In case you don't know me, this is your Mama na Mama TV, the most popular person now on social media. If dem no talk about my matter, dem no go fit eat. Na me dey trend right now in all platform. I am here. Una guess where I dey? Guess where I am? I know say I dey Nigeria, but what is my location right now? Anybody fit guess? I dey for Triple M family mama house. The house wey she build for her mama. Mama Nora, Triple M, Iyiveva one of Germany. I dey for her house. I came to pay a visit to her mom. For the surprise visit, but unfortunately, mama no dey house. So now I say make I lie down. The house is housing. Ah, Mama Nora, who you use? Who you use? Oh, who you use? Oh, the house is housing. Oh, the POP is POP. No, Mama Nora. Oh, yeah, Nora. Ah, this one wey you dey come, Mama Nora, Mama. This house, Mama Nora. So you dey disguise. Yeah, Nora. Oya TMM, mona hash, mona tag Mama Nora for this video. Triple M family. Mama Nora, who you use? Today I want to know. Today I know you are a ritualist. Mama Nora is a ritualist. For you to build this kind massive house. We love you. Wanna help me tag Triple M family and Enogie. Oh, yeah, Enogie. Ina te with the marriage we. Ya do finu wa. Ya wa the marriage la e la ya do won ifi. Ije o. I no dey spray. I say I wan for Canada buy ticket go greet Enogie, go their marriage. Eh? When me come see Mama Nora house now say, oh, if I even go, I no go spray. Ha, Mama Nora. Yeah, oh, if you are worried, oh, yeah, and you like we barely see when all the drinkable, at least I no dey drink alcohol, ni okpa. Ni my thing when mo pare Canada. This is Mama Nora house. Okay. Na so person take dey take care of mama. That is why I be Mama na Mama TV. When you have a mother, let them live a good life while they are still alive. Mama Nora, eh? You too much. While they are still alive. See now. This dining table, that's na shishi pan come. Ona enter, I make na be Nigeria. Ona enter the room na be Nigeria. Una dey see the dining, see am all marble. Mama Nora, abeg, who you use? Everywhere na POP for the house o. Everywhere na POP. Bedroom, jacuzzi. No be pit toilet o. Ishere. No be big toilet bathroom o, no be kitchen wey dem for go dey make firewood for outside o. Everywhere, everywhere dey spark. I say, Mama Nora, who you use? Because you go just dey Facebook on a low key. More na see fireplace na. Na only Canada me dey for dey see fireplace. I no know say they still get am for Nigeria. Ee, Jere, ye Nora na wo makeka. Mama Nora, you are a suspect. From today go, I started suspecting you. You na dey see the ground everywhere. Ah, Mama Nora, no, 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 no. You over try. Over try dey worry you. This is what I'm talking about, my people. I'm here in Triple M mother's house. House wey she build for her mama. Now, you see wetin I dey teach my people? When you have a living mother, they are supposed to live the best of life while they are still alive. You know see, if dem no live the best of life, when God come call them, you come dey carry meeting upon meeting. It's not of use anymore. Na waste. See am na, mona see, mona see center table. Ayo, ye Nora. You are no gay. Ayo, you are the marriage you are if time. Everywhere, see ground now. See chair dey cry. See chair dey cry. Mama Nora, who you use? Wa be no gay. The one who I use. And I need to ask her now. This chair too fine. Oh. This chair I go take a picture. If I want build another house, this kind of chair I go do. Mother help me call Mama Nora. Make come take front seat. And her husband. Why the social media? Na me why dem Europe ba? Who na use? Who na use? Ogwana Mosegbe. Hey, Sheme. Hey, Sheme. See house now. Let your parents live well while they are still very much alive. Go see dining. Everywhere dey cry. Tiles dey cry. Kitchen dey kitchen. See am. No be say na no carpet thing so. Mona see am now. See am. Now some people go say, I no fit put that for my mama. I no fit put that for my papa. According to our custom and tradition, my mother is supposed to be suffering. My mother is supposed to live in the addicted house because say na say, ah, ah, mona dey shame. I dey shame for some of una. If Mama Nora fit build this kind of house, put in mama, see POP, see house, see parlor dey cry. Now somebody go sit down, go say, "Im mama supposed to." Mama Nora, God go bless you, but you go tell me you use. Oh, this kind house. Na the person wey do ritual, na dey build this kind house. You are what that from where ritualist wa. Ke na pa. Wa be no gie. Ya wa atagu wa. See house dey cry. Ije, you know that. Oh, things plenty for this house when I go suffer. Just dey snap say, "I need this one, this one." Hey, Ije, you know that. Oh, egbo wa na your 12 o'clock. You just dey sleep. No even let anybody just wake you. You too try, my sister. You too try. No be wetin I dey even dey expect. And na come pay ye surprise visitor, ye no dey house. You too try. See POP. Lord, even ya uni juwe. Ero mo aya unu. Wa re di are omo. Because omo no uni je omo we una. That's why if you see this house, no be carpet thing so. Everywhere for the house na tiles. Everywhere. As you do for your mama, open doors, open doors, open doors. No be some people wey their mama dey use, say they call am, pistolet. They say they no go fit build house for their mama, say because na their custom and tradition for their mama to suffer. See dining, see dining, tell call am center table, see center table. E dey cry. You know that water boy worship on na because of Nigeria. Wa worship. See dining, see am. See am. Wey mama for the shop. Im mama no need to put food for top of lap. She go sit down gbegbegbe as ije no ge, e go dey eat. Me, I dey shame for some people wey be say their mama still dey use. See that day, na me last week somebody mama house come out for social media. Big toilet, and they still dey come back come dey shout, "Wah, wah, wah," like bulldog. Tell wey dirty enter house, they know wetin that make pass them. See Mama Nora house. Upon all, this woman go dey social media, she no go talk. Go dey call everybody auntie, mommy, sister. If I dey gbon am na now. If na only that one respect Mama Nora get, now I just love her for no be any other thing. Iye Nora, okay, me wa ni yen ti yen auntie and sister. Na ya mu ima wu o. Na ya mu ima wu no auntie, auntie, sister, brother, uncle. Very humble. She's humble to the core. I never see person like that for social media wey humble like Mama Nora. That's why I say I must come greet your iye. And iye no come there. I say, ah, I for tell Anasa that say I dey come. This is a surprise visit. Someone be say I talk talk am that say I dey come. Alaba ya anejo wa, oh. It was a surprise visit. I say, "Give me your address. I wan go greet iye." See house. Everywhere na POP. See am. Everywhere. All the light is lighting. See am. Oh, Iye Nora, agbon ama we. Na only Canada I don for see fireplace, see fireplace. Una dey see am? Na only Canada I for dey see this kind thing. Me ma be again Nigeria be me a TV stand, all their fireplace. Boy, give boy, see everywhere, see tiles, see wall. Iye Nora, wa ya gbon na ya hian, eh? How you wan use this house? Una dey mu eku, una dey mu bulletproof door yo. Ah, you don't want too much. I must saga you and your husband. Eh oh, ya can saga away. I can move down in the casa Canada. They can saga wa. You will not throw word of. Who be this one? Abeg, come on here. You dey see how say person build for your mama. What is you people problem? See person build house for your mama. You see mama Nora picture for this place. If her mama picture, ogba eya go. Gije, fine woman. If mama get body like my mama, see am. If you see person mama wey dey shop, na the body dem take dey know. You no dey see my mama picture for my page. Only I am no dey. If your mama say because say your mama get slim stature, you know say na hunger. Na hunger dey make person over slim slim. Abi ni ano re oye, you come knock come out. Eh? You dey see a fine mama. Oh, yo. Iye, iye, Mike, I'm a kiss iye. Agbo ama we ye wa turn him aga. See person mama. See lace wey dey for her body. Gold dey cry. Na I go teach her for my platform say take care of your mother while they are still very much alive. Now somebody go come dey cry say, eh, in my custom and tradition, my mother need to suffer, my mother need to be using pit toilet. See person mama house. See am, na her mama picture na full everywhere. Oh boy, ona money share. Eh? She build the house, dash him mama. See chair, see chair dey cry. See chair now, see chair, see am. Everything for the house intact. Mama Nora, na this one I just wan come tell you. If na only this one, who is big is big. But one thing, eh, Mama Nora, if I come on a marriage, I no go spray because I owe. If you need me, I beg, if you palo now. If you see house now, see house dey cry. House is housing. If na only the POP wey dey for, how una take dey get network? Because I hear say POP if e too much for house, e dey block net. Eh, na POP na okonkon gbe. Eh oh, but na why with POP na e too thick. I no sure say una go dey get network for here. See house wey person put him mama, wey person put him mama. Our mothers are supposed to live well. That is my topic on social media. I be lover of mother and children. Aga bi omo, omo give a bi omo. When you know say you get living mother, let them live the life to the fullest. To the fullest. Keep this thing for me. Keep am. Let them live the life to the fullest. If I wan go, I cannot come out. I dey drink and dey go for inside car. To the fullest. As this woman be now, she go come back for market now. Olawa, eya ko, air condition dey blow am, fan dey blow am. E go dey pray for pikin wey e build am. By the time your mama enter house, e no go enter pit toilet, e no go enter, e go dey make firewood, come dey do, come dey see yere. Omo ebo ogbo e, because agbon ti ma we, because yere we bo. If to say you no dey abroad, you no get, it's a different thing. Let's take care of our mother. Mama Nora, you have done well. You and your husband, they say, "Okwo na, okwo ama, okpi agbon ro eyeke. Okpi anabi ama, okwo agbon ro eyeke." Both of una, area no ria bagwa, area wawa. Uwa mi oboya siri okpa, salobua, ugweni, osaleni mo sa, ugwo salobua ka ugweni ya gu wa hian. Wa mi dobo, idobo yi mi oboya seke no wa je. I'm really proud of you, mommy, mommy Triple M. Mama Nora, Igele dey proud of you well. Ni ya la Nigeria kero ade. Imagine one anybody, abe social media people, because iyan mo wiyan le, because of wiyan wiya. We are kweta mi and I wan go meet your mother. Say, "No go. Eh, no worry, mama not there." You tell me, you say, "Go." You say, "Make I go." You see, ah, na marriage cloth I come carry o. I even tell the sister, say, "Come junction." He say, "No worry, come our house." E dey ya mi oma, because you know why? She no get skeleton for her cupboard. Okay, when you get the banana, even not better, not bad in your video, I'm here, I keep it, because you know so. Waga iso woma, why I gwa de kenema wo, ekeno ero wo, why I keep it, and then wa saga. They can hear record. Me ngabo bo mo gbona na da ya saga, te ma ka po bo ku me la wa. Egbo wa na saga ene na. De ti re ba na we ya etu se. Iye ko we, oma ye no ra, e bo be dian, dole na ji, but nowhere, everywhere. Everywhere stew. More na dey take off una mama o. Eh, akwe I say, why we show off? She wan show. It's not a show off. Ima ya we topic. Gi agba ogijima. Every year I kpa ne, ma donate me la. You say I keep 10 cow for my mama. Oh, every river. Now this is the time for, abeg go bring my lace come make I show them. Bring the lace make I show them. I come carry the marriage cloth of October. And na me go be the first person to sew am. And now people go cry. E marriage ni. Ima yi go mu ewaria. Ara figo ara joduko ara joduko. Ara joduko ara joduko. Never me we ho ni be de ti don ma wa we aizobo. Oh, may I speak English? I say this Mama Nora house, Mama Nora do this wa. Because this house, the house is housing. Everything they use to do this house, eh? No fake, everything na original. The parlor is beautiful. Everywhere is beautiful. I don come carry my cloth. See house now. See house now. Okay, this is my cloth. Oh, ije marriage na be yan gbe o. Oh, o be yan gbe o. Get the entire o, marriage na be yan. I come carry my own. No ma na ki ajo yan o. Me mu pon me ne o. You remember una wey never carry una cloth. If I comot for here now, I carry go give tailor. Na urgent, 4 days time they give me. I don lay pay to my country. Mama Nora, na woman you be. Even with people say they born every year, they born. Una yeti ye gbogbo wa na una ye miao ya wa miao mi eti ya we mo mo don mo ave unwe. As you do for your mama, na so pikin go still do for you. Mama Nora, as you build this house, put for your mama everywhere. See ground, everywhere na tiles, no carpet. See and go reach dining. We dey gbe ma wa another day na go wa go wa. Eh, man, na gbon mo na mu ije yo no na na. No be person put him mama for this one so. Wey una see good for social media, una no go fit talk. See house. No be person build this one for him mama so. If una see good, una dey talk am. That should be our topic this year, taking care of your mother while they are still very much alive. Any mama wey dem put for this kind house, how you wan take sick? Any mama wey dem put for this kind house, how headache wan take worry am? House clean, everywhere dey, everywhere neat. How the woman wan take kpai early kpai? E no possible. Na when you go put your mama for a dated place, remote place, the woman go first look where she dey. If person dey pass for night, uduga fear, uduga, all her heart go dey beat, but she go feel say na armed robber come. But when you put your mother in a place, in a conducive place, place wey be say if she sleep, wake up, no stress. Osalobua get, God go give her more life to live. That is what we should be preaching about. I'm so proud of Mommy Nora. Enogie, for you to stand by her, God will bless you. God will bless you. It is good. That is why somebody was asking me, say, "Come show me your mama occupation." I tell the person, say, "My mother stopped working in Canada 2012. My mama enter abroad 1988." Imagine, till now she dey abroad, dey come Nigeria, carry am follow body come. At least my pikin, if I wan see go party, mommy help me hold my pikin. I dey carry am follow. If my mama wan go America, I don buy ticket. If we dey reach Canada now, in any time from now, she dey go America now. From there now, she go go Denmark. She dey tour. That is the life she now want to live, and I'm able to buy her ticket to anywhere. Only Maguaka, that is what we are saying. When you have a living mother, try all your means. Even though you no carry the entire abroad, but while they are still living in Nigeria, let them live a better life. That should be what we should be praying about, should be preaching about. Mama Nora, I'm so proud of you. Hell, na wey no carpet things. You have done well. Ah, one akpa we give wa bose. Ọmọ náà yóò wá náà. Létí mẹ́ ẹ yá. Mi àdó gbé 3 days with Vanani. Ya we to we mu. Ya we live video we ade mommy triple N house. You did well for yourself. But one thing, ya the party where you can feel because oh, ọmọ náà beg gbogbo ọ̀nà make na give ne. Na lie ọmọ na spray o. You know what I say? Mama na mama, you say make dem no spray, dem go spray for you. But you are really done well, joke apart. I don't want to make this video too long. I just want the video to appreciate Enogie and his wife, Mama Nora Triple N. You have done well, and heaven will open doors of more opportunities for both of you. Both of you, because I like person wey dey take care of mama. You know say you get younger ones, you comot them for suffer, comot them. You say, "Ah, when I marry, but Ijeme must live well." That should be our goal in life. Because Osalobua Agagize, the next person we supposed to choose for our life na our mama. Our mama, but most people who value I marry, I marry, than their mama. I marry, I marry, I marry, she end. But Ije, your mama, no, not even wash mama comot for body. A lot of people today will not get parents again. They cry, say, "I wish I have mother. I wish I have." Oh, you love my pendant. Thank you, na Versace. "I wish I have mother. I wish I have mother." But you wey get living one, Ordinary 100,000, you don dey send give your mama for Nigeria. You wey still dey Nigeria, your mama, money wey you take dey buy one human hair, 700,000, go buy land, build house, comot your mama for rent. Because this thing wey we dey talk about so, e no mean say you must first dey abroad before you can help your mothers. E no mean say you must first dey abroad. If you see some girls today, dem dey use iPhone 11 Pro Max, the highest iPhone. At the day when I go, when I do my meet and greet with my fans, there was a girl that was sitting down there. She has the latest iPhone, which is almost 3 million. I bet you that girl mama now, you surprise say e dey for rent. You surprise say the mama dey for rent. Some girls go dey enter Uber to Uber, Uber to, they go put hair of 700,000. Anyway, your daughter, how much for land? Oh, na Canada I buy. I go send the girl number, Vera Gold. How much for land? Some of una go like show off of, I wan buy hair, my friend buy hair. Una go dey go for party to party, and your mama go still dey live for place wey be say you no fit even breathe. Shame on you people. Our mother should be our priority. Priority. When you are showing off, let your mother be the thing that you are showing to the public. Come see my mama, she get all this. You no see Mama Nora mama just as I dey kiss her picture just now. She get body like my mama. Na that I take dey know mama wey dey chop, wey hungry no dey beat. Oye leku leku egbe, e skin no go shine. Eh? Justice for outside kitchen. You dey see mommy 3D. Mama second mama tweet in Germany. See her now, see Mama Nora house o. Na there I dey so. Mama Nora, I don't know you use o. This table, ya wa the table na lele ya mukpa. Ah, who una use? See house, see POP, eh? See everywhere. Ah ah. See dining. At least, if mama go sit down for dining, dey chop. Eh? Mama go sit down for dining, go chop. See chair. Eh, oh, Mama Nora, you are no girl. I dey suspect una. Una too do well. I love mother. I'm a lover of parents. When you have a living mother, that is why for my platform, I dey talk as people say you dey use director to some people. Now because you no take care of your mama, you dey feel say na you I dey use director to. If I dey do mother topic, e so have here the platform here. Because why? Iji ya ye to sell it. If I dey do mother topic, thank you, Mommy Prinat. If I dey do mother topic, say take care of your parents, your mother need to live good life. Some people go feel say na dem na no, it's a general topic. So if you know say that topic e concern you, you will now run and go and do what I have said. Say taking care of your mother. That should be your most priority. Okay, see everywhere, see ground, see balcony, see outside, wall to wall na tiles, even up sef na POP. You dey see am? Bulletproof door. Mama Nora, who you use? Abeg, e be like say na here I go just sleep today. Una wey dey look for my location, abeg, I dey Mama Nora house. In case I go miss my flight to Canada, I dey Mama Nora house. Emana mi awa here. Abeg, you turn where money. Eh, now. I dey here as Mama na Mama TV where I be. Person wey big don big. And Mama Nora you go see for social media, e go dey call everybody wey she even see no sister. Go dey call everybody aunty. Then I never see woman wey humble reach like that. Mama Nora, I never fit tell you this thing before. I just dey tell you today. You too dey humble. Aunty, mommy, even the one wey you senior, you dey mommy everybody. And you get this kind of property. Most of the people wey you dey call mommy, e yarn 10 by 10. Most of the people you are calling mommy, mommy, eh? They no get 10 by 10, I'm telling you. But you go see the humble them. Mommy, bros, daddy, Mama Nora wan greet you, okay, no mu, okay, no mu, where I like, no mu, kato no mila. Wait, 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 I never see this kind of person before. God bless you, my darling. God bless you. I dey talk as you do for your mama, all your children from start to the ending. Hey, yeah, most of you, they go do for you, and you will live to eat the fruit of your labor. If na only the prayer wey your mama dey pray for you every day, ọmọ náà bọ̀ ya ti ẹ bọ́nu, ẹ gbòkó, ẹ sọ̀wọ́ ẹgbẹ́. Do you know wetin dem call mother prayer? E no go reach your body. If anybody even go anywhere, say, "I no call this woman," e no go reach. Because the prayer wey your mama dey pray for you, wey heaven don see say the way you take take care of your mama, that pray, that their own curse, e no fit work. E no fit work. See person mama house, house is housing. Everywhere dey shine, everywhere dey sparkle. Now one person go come still let him mama dey use pit toilet for this kind modern life. You still let your mama dey use kitchen firewood. You say that is your custom and tradition. You must live in the father's house. Since my how many years of life for this old age when I dey so, I never hear before say your mama no fit live good life because say your husband don kpai, you need to live for your husband house for abject poverty. Have not heard it. Na social media I start to dey hear am last week for here. Say because say your husband kpai, she need to dey worship her husband grave. If pikin no need to build house put am. Mama Nora, God go bless you. Make I end the video, make I dey go. Abeg, abeg, make I show una one thing. Abeg, this gold medal, wa una give me, I take do pendant. Hey, Iye Nora, Iye Nora, you too like better thing, sha. Hey, see chair. Mama Nora, you like better thing o. No worry, I call you after this live video. Make you come tell me how you take do am. Who be the person wey you use? You dey house. They say every year you dey born, you no dey work. You come fit still build this house for your mama. And somebody wey say I dey do a full-time job, I employ myself, self-employed. Im mama still dey use firewood. When I still born una, for inside house wey you still dey. Ah, abeg, make una no play with una mama. All of you that is hearing the sound of my voice, and as you take care of your mother, God go bless you. Don't play with your mother. If your mama call you say, "My pikin, I no sleep well," no go tell her say go buy medicine for chemist. Take her to the hospital. Stop doing self-medication for your parents. Make dem for live well longer for us. You think say I wish Mama Nora dey Nigeria now? All these children wey she born so, maybe in 2 days she no go even dey see them for eye, because im mama go say, "Wa vie ya your leg, carry, put one for back, put one for shoulder, put one for." Na so, that is mothers for you. That should be our priority from today go. Una wey don watch this video now, make una go take care of una mama. Build house put your mama. No dey buy weave-on come dey come show me that, come dey do show off when your mother is still living in abject poverty. E no good. Once their husband don comot, their husband don kpai, or dem no dey with your father again, but your mother need to live well. Your mother need to live well. Some people mama, even 3 square meal sef, dem no dey fit eat, and dem get pikin for abroad. Somebody go get two children for abroad, go still dey use firewood cook, e go still dey use pit toilet, bathroom, no bathroom for the house, go still dey drink well water. No be juju be that? No be juju be that? See person house, see am. Person wey no dey show off o, wey no get personal business o, no personal business. She dey house dey born. See mama house wey e do for im mama. A pikin just buy parlour now, everywhere na mama. He say, "Mama na mama, na that house I build for my mama. No go, no stand for junction, go my house." With full confidence. Ena ade na we adoge rigi la wa na we hi. Iye Nora. Mama Nora, respect. Na woman you be. And may God bless you, keep you alive. Everything wey you dey look for for that journey wey you dey go reach your hand. Area no ria bagwa, area wa order for where wa. No man, no woman wey don put leg for sand dey scatter you and your husband. Except say dem go first go meet Jesus Christ before dem go fit do am. But if anybody dey wey never fit go meet Jesus Christ, he ain't seen. Ògo Osalobua ya gwe atagbo ne afẹ́fẹ́ ni mo sa, Ògo Osalobua kan ya gwe we. God will continue to protect you and keep you. And your mother will live long, long, long for you, so that your mother dey 100 and something, you say, "That na my mama." Ubege, all you pay when you do gear, because you have done well for her. And I really, really am so proud of you, I must say. Just smate. See the smate now, smate the smate. Mama Nora, oh, the smate 13,500. When I hear the smate, you wa. Now no wa ba wa ve, no ge we. Who una use? See up. Na outside be this, so see POP. For up again, oh. Men at work, men are still working. Abeg, God bless you, bro. See everywhere, see everywhere. See am, na balcony I dey so before you enter parlour, see am. Na person, one person go come dey say, "I no fit do anything for my mama." Abeg, make I dey go, bro. Bye, guys. Love you all. See you all later. We'll go analyze Mama Nora. I wan come saga you. If you no tell me who you use, me and you go fall out. Okay, bye, my people. Abeg, make I enjoy myself. I don enter the house now, begin do video. I never enjoy myself. Dem wan give me pounded yam, I wan eat. Abi una wan still dey look me as I dey eat? I come read comment later, but for now, I need to eat. Mama na mama, is that your mother house? No, it's Enoge's wife house. The house she built for her mother. Mommy Triple Hair mama house. Na she build am, put im mama. Say, "Mama, I wan make you dey live for better house." It's not my mother's house. It's Mommy Triple Hair mother's house. Okay? See as I dey laugh. Okay, bye, everybody. Woo! Bye. See you. Abeg, una go give my pounded yam.